Nipaa qanoq ippa aatsaat? Inatsisartunik qinersisartunik GUX Nuummiit, tassa Ilinniarnertuunngorniarfiup inersuaaniit, ataatsimiisitsinitsinni immikkoortut pingajuat naggataajusorlu aallartipparput. Partiillu sassartitatik taarsersimalereerpaat, tamassilu tikilluaritsi. Siullermik videomik takusaqassaagut, tassa taanna akissutissarsinissaa tullinnguummat. Tullinnguummat. Filmindustriimik soorlu pilersitsissagutta. Tassa ukua amigaatigivagut Filmkommission, taavalu Filminstitut aamma Filmlov. Tassami Canadami Nunavukkut tamakkua pigereerpaat, Islandimi aamma Savalimmiuni aamma Norgemi saamit tamakkua pigereerpaat. Taava aana apeqqut Filmgl sinnerlugu. Partiit tamanut apeqqut. Qanoq partiit filmloveqalernissaq qulakkeersinnaavaat? Qujanaq. Tassa partiinit qulakkeerneqarsinnaanersoq apeqqutigivaa filmiliortartut, tassa filmiliortartunut inatsit taanna pilersinneqassappat. Qanormita isummersorfigissavisiuk? Siulliuteriartigu Aqqalu Jeremiassen, Atassut, illit apeqqutigisaa qanoq akissaviuk? Tassami nunarsuarmi avammut tunisassiornitsinni pingaaruteqarpoq nunarsuatta avammut isigineqarnissaanut filmiliortarneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunatta isigineqarneranut minnerunngitsumik aamma una tuluttut taaneqartartoq scouting, tassaavoq filmiliorusuttunut nunatsinni tikittoqartarnera soorlu Hollywoodiminngaanniit assersuutigalugu nunatta tikikkuminassusaa aallaqqaammut tassani suliarisassavarput. Peqquteqarami ila filmi pinngortikkutsigu nunatsinninngaanneersoq nunarput qanoq avammut annertutigisumik imminut tuniniarsinnaanera tassani ersertarmat. Takusinnaareerparput taamani Ilulissani filmiliortoqarmat, The Last Airbender filmiliarineqarmat qanoq illoqarfimmut annertutigisumik sunniuteqarnersoq. Ersiutaaginnarpoq aningaasallu qanoq tassani sakkortutigisumik inuiaqatigiinnut sunniuteqarnera soorunalimi tapersikuttuussuarput Atassumminngaanniit. Qujanaq. Tassa inatsiseqalernissaa Atassummiit tapersersorneqarpoq. Naleqqamiit Hans Enoksen, illimmita filmiliortartut inatsiseqalernissaa qanoq isummersorfigissaviuk? Tassa nunatsinni kikkulluunniit pisinnaasaat annertusiartuinnarput, inuusuttorparujussuit filmiliornermi piginnaassallit amerliartuinnarput, soorunami isiginnaaginnarsinnaajunnaarpagut aamma nunarput avammut nittarsaaneqassappat kulturerput, kinaassuserput oqaatsigut nukittorsarutsigit taava aamma sorlapput nukittunerulissammat, taamaammat filmiliorsinnaasut periarfissaasa pitsanngorsarneqarnissaat Naleqqamik apeqqusinngivillugu aamma tamakkiisumik tapersersussavarput, taanna qularineqassanngilaq. Qujanaq. Tassa filmiliortarneq uani oqaluttuarivaat aningaasanik isaatitsiffiuvoq. Saniatigut nunarsuarmi tamanit nunarput soqutigineqaruluttuinnarnerani tassa filmilioriarusuttut amerligaluttuinnarput. Nunatsinni filmiliornermut inatsimmik pilersitsisoqassappat Kim Lyberth suleqatigiissitsisuni ilissi tapersersorpisiuk? Jeg har lagt mærke til, at Grønland har et fantastisk levende filmmiljø, både på eksportmarkedet, vi er ved at blive kendt, men vi har også internt i landet. Der er mange udenlandske firmaer, der kommer til. Det, vi skal som politikere, det er sørge for, at de rammer, der er gode i dag, de bliver endnu bedre. Og så promovere vores unge kunstnere til at lave det her, samtidig med dem, der kommer ind og vil lave film i vores land, skal have de samme gode rammer, som de har indtil nu. Jo mere vi får det, jo bedre reklame får vi for Grønland, jo mere opmærksom får vi på alle de forhold, der gør sig gældende, og jo flere midler får vi også til landet og til kunstnerne, hvis vi bliver ved med at støtte det her. Det er virkelig en positiv historie, vi er i gang med i Grønland omkring film. Den skal vi støtte. Qujanaq. Siumuminngaanniit Naja Møller, ilissi filmiliornermut inatsimmik siuttuuffigissavisiuk pilersitsisoqarnissaa? Soorunami. Uagut massakkut nunatsinni amigaatigingaarparput inatsisikkut kulturerput oqaluttuarisaanerpullu qaffatsinnissaa. Taamaattumik kulturimik aqutsisut, kulturimi uagut kulturitsinni napatitsisuusut taakkuussapput uagut Siumuminngaanniit tapersigassagut. Qujanaq. Naja, apererusuppakkit qanoq iliornikkut tassa tamakkua tapersersussavisiuk? Tassami ila inatsisikkut finanslovi sanasarparput. Massakkut ullutsinni finanslovi imatut sanasimavoq. Inuiaat kalaallit ajorsartussianngorlugit sanaajulluni. Taamaattumik Siumuminngaanniit massakkut nutaajusutut sulissutigissavarput inuit naleqartinnissaat aqqutissiuutissallugu, tassaniipporlu aamma inatsisit aningaasanik tunngassuteqartut. Qujanaq. Jens Frederik Nielsen, Demokraatininngaanniit uani apeqqutigisaa Film.gl-iminngaanneersut. Filmiliornermut inatsit amigaatigineqarpoq, tassa filmiliortartut tapersersorneqarnissaannut. Ilissi qanoq tapersersortigivisiuk? Soorunami uagut aamma ariutsisimanngilarput filmiliortartut pikkorittorpassuusut nunatsinni. Kisianni kulturiusut tamakkiisumik isigigutsigu. Kulturi pingaartigivoq nunanut allanut nittarsaassinermut assut atorneqarpoq. Kulturi nukittooq nittarsaassinermut pitsaasumik pilersitsissooq, avataaniit tikikkumaneqarusussuseq annertusassooq aningaasatigut assut kinguneqarsinnaalluni. Uagut aamma tapersersorusuppagut filmiliortartut. Pikkorittorpassuit isigivagut. Aamma nunarsuarmi nittarsaassinerit allanullu eventinik ilaasartut. Ila taakku soorunami uagut aamma tapersersorusuppagut. Filmimi inatsit pilersinnissaa uagut aamma aqqutissiuunneqarpoq peqataaffigissavarput. Qujanaq. Aleqa Hammond, ilissi Nunatta Qitornaanniit filmiliortartut inatsiseqalernissaat, tassa tapersersornissaa ilisisinniit qanoq annertutigiva? Tassa inuiaqatigiinni kikkulluunniit tamarmik malinnaasut takusinnaavaat filmiliortartuvut siunissami annertunerusumik suli inuiaqatigiinni tunniussassalerujussuusut, aamma tapersersornartorujussuupput taakkua. Aningaasat inatsikkut qulakkeerneqarsinnaapput inatsit pigilerutsigu. Siumut oqarneratut isumaqataanngilanga finanslov ajorsartunngortitsissanngilaq. Finanslovimi qulakkeerneqartarpoq pisortanit aningaasatigut tapersersuineq, akuersaarneq peqataatitsinerlu. Taamaattumik filmlovimi tassami filmiliornermut inatsimmi pilersitsinissami peqataassuugut, soorunami taassuma qulakkiissammagu pisortanit suna pisussaaffeqarnerput illuatungeriinnitsigut atorsinnaagatsigu, kisianni aamma naalakkersuinikkut tapersersorneqarneq pingaaruteqartorujussuuvoq nunatta nittarsaarneqarneranut annertuumik uagut kiinnerfigisussaagatsigu, taavalu kiinnertussaagamik uagut sinnerluta, taavalu aamma aningaasalissuummik siunissami Kalaallit Nunaanni uagut filmiliortartugut nunarsuarmioqatigiinni suleqataanerusigut taanna aningaasaliineq isumatusaartut isumaqarpugut isigisariaqartoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq Biilmann Egede. Uani oqaatigivaa nunami avammut saqqummertarnitsinnut taavalu aningaasarsiornermi aammalu ilinniarsimanngitsut tassa suliffigisinnaasaannik pilersitsisarmat inatsimmik pisariaqartitsisut. Ilissi tapersersorpisiuk? Inuit Ataqatigiinni inatsisiliornissaq suleqataaffigisimavarput. Suli naammassinngikkaluarpoq. Piumasaqaateqarsimavugut aamma naalakkersuisooqatigiinni pitsaanerusumik naalakkersuiliorusuppugut. Naalakkersuinikkut ilaatinneqartariaqarmata filmiliortut, nipilersortartut, isiginnaartitsisartut, ataatsimoorfissaqarlutik, illorsuarmi suleqatigiiffissaqarlutik inerisaasinnaanerat. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni ilungersorsimavugut kulturikkut aningaasalersuinerit maannakkut ukiuni kingullerni appariartuaartinneqartut qaffaqqinneqarnissaat aammalu filmiliortut peqatigalugit nunarsuup sinnerani niuernikkut aningaasarsiornikkut filmiliornerup aamma kulturit takunaassutsitut oqaluttuarisaanittalu siammarterneqarnissaat suliariniarsimavarput. Taassuma saniatigut ilanngutilaalaasiiga. Nunarsuup sinneranut periarfissiilluassagutta. Aamma ukiuni kingullerni naalakkersuisoqarfinni saaffiginnittarfik filmiliorusuttoq nunarput pillugu. Aningaasaliiqataalaarsinnaasuupput nunarput. Tamakku tamarmik itigartinneqarnikuupput. Taamaammat allannguinissaq Inuit Ataqatigiinnit kaammattuutigivarput aamma naalakkersuinikkut ingerlatsinerput kultureqarlunilu kinaassuseqartariaqarmat. Qujanaq. Apeqqutillu inersuarmiit maanna tassa saassavagut. Aap, inersuarminngaanniit apeqquteqartussap tullia tassaavoq Ernst Lund. Taanna sinerissap qanittuani aalisagartassat pillugit apeqquteqarniarpoq. Aap, qujanaq. Siullermik qineqqusaartut tamassi apeqquteqarfigilaarusuppassi. Sinerissap qanittuani nammineq aalisartuuvunga. Sinerissap qanittuani siornamut sanilliullugu aalisagartassagut naalakkersuisooqatigiit ukiup mannamut annertoorujussuarmik annikilliliivierivaat. Tassa qaleralittassat 3800 tonsinik aqutsisoq 47-mi ilanngarpaat. Saarullittassat 9000 tonsinik sinerissap qanittuani ilanngarpaat. Annersitsineq sinerissap qanittuani naammaginagu saattuartassat 500 tonsimik aamma ilanngarpaat. Aningaasanngorlugu 150 millionit missaanni naleqarpoq tamanna. Taama iliariarluta avataasiortunut selskabersuarnut taasakkatsinnut pisassat ilaarujussuit nuunneqarput. Ineriartorneq pissakinnerusuninngaanniit pissaqarnerusunut naammatseqqaarasunut nuutiuarneq kikkut nalimmassarnerusuppaat. Qujanaq. Tassa nalimmassaaneq uani aalisarnerup iluani apeqqutigineqarpoq. Aleqa Hammond Nunatta Qitornaaniit, ilissi apeqqutaaq qanoq akissavisiuk? Siullertut, sinerissap qanittuanut taavalu aamma avataasiorluni aalisarnermut aaqqissuussineq allanngorluinnartariaqarpoq. Pisariaqarpoq inuiaqatigiinni aalisartortatsinnut atugassiissutigineqartut ukiuni arlariinni siumoortumik, siumut isigisumik aaqqissorneqartalertariaqarput. Sinerissap qanittuani aalisartut saattuarniarpata, qaleralinniarpata, imaluunniit allanik saarullinniarpata nalunngissinnaasariaqarpaat pisassat ukiuni arlerlugit siumut piareersimasariaqarput. Ukiut tamaasa unittaqattaartumik, ukiut tamaasa ilanngalaarlugu, ilalaarlugu maaniinneq pisarneri inuussutissarsiut pingaarnermut taamani sulisoqarsinnaanngilaq, aamma politikkiunngilaq, aaqqiineruttorluunniit taaneqarsinnaanani. Taamaattumik uagut isumaqarpugut aalisarnermut aaqqissuussineq sinerissap qanittuanut avataasiortunullu taakkua piffissaq ungasinnerusoq isigisumik politikkeqarfigineqassapput, pisassat agguataarneqarnerat eqqarsaatigalugit Naalakkersuisoqarfimminngaanniiginnaq TAC kisimi aaqqissuunneqartarnani aalisartut peqataaffigisaanni aamma pinngitsoornani isumaqatiginninniarnerit tassaniittariaqarput, Naalakkersuisut taamaallaat akuersisartunngortillugit. Aap. Uani oqaatigisai appaaffigineqarsimapput sinerissap qanittuani aalisartut oqaatigisai annertoorujussuarnik. Taakku qaffanneqassappat? Ila pingaaruteqartorujussuuvoq politikkeqassagaanni aalisarnermut erseqqittuusariaqarpoq aalisartunut nalunngittariaqarpaa ukiumut minnerpaamik siumoortumik suna naatsorsuutigisinnaavarput. Naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq maannakkut sinerissap qanittuani tonsit peeriarlugit avataasiortunut nuunneri aaqqiinerunngilaq politikkiunanilu. Aperivunga ukua taamatut apeqqutigisai apparneqartut qaffanneqassappat naatsumik? Ila isumaqatiginninniutigisariaqarpoq tamarmik peqataaffigisinnaasaanni. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq Biilmann Egede, apeqqutigisaa Ernstip. Illit qanoq akissaviuk tassa apeqqutigivaa nalimmassaasoqarnissaa kissaatigineqartoq? Nalimmassassavisiuk? Tassa Inuit Ataqatigiinni oqarpugut aalisarneq aaqqissuunneqassappat, allannguiffigineqassappat, aalisartut kattuffiilu peqatigiiffiilu peqataatinneqartariaqarput. Taamatut sulisoqanngilaq. Naalakkersuinikkut maannakkut suliallit qineqqusaarnerminni oqaasii qinigaareeraangamillu qanoq sulisarnerat ataqatigiinngillat, taanna isumaqatiginngilarput uagut Inuit Ataqatigiinni. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni oqarpugut aalisarnikkut aaqqissuusseqqinnissamut pingaartumik pisassat nunatta avataaniit pigineqalissasoq oqaatigineqarpoq. Aamma Naalakkersuisut sinerissami angalagami aalisarnermut naalakkersuisoq oqaatigivaa, 5 tonsiminngaanniit 8 tonsimut pisassallit 376 missaanniit aalisartut aalisarnermiit allanut inuussutissarsiutinnut nuunneqassasoq. Ila aalisartut peqataatinnagit ingerlatsineq isumaqatiginngilarput. Taamaammat aatsaat aperisut oqaatigisai uagut Inuit Ataqatigiinni qulakkiissavarput aalisartut peqatigalugit peqassuseq, tassa aalisagaqassuseq aalisartoqassuserlu naapertuutunngortinneqassasoq aammalu aalisartut ineriartortinneqartariaqartut periarfissinneqassasut. Apeqqutigisaanni ilaavoq, tassa oqaatigisaanni ilaavoq, sinerissap qanittuani pisassiissutit apparneqarsimasut taamani 150 millioner nalinganut tassa eqqoriaanera malillugu. Taakkua qaffanneqassappat? Naalakkersuisooqatigiit oqaramik aalisartoqassuseq peqassuserlu naleqqussarneqassasoq aalisartukillisaaniarnertut uagut taanna nalilerparput pisassanik piiaanni. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni oqarpugut naamik killormut aaqqissuussisoqartariaqarpoq, aalisartut ineriartornissamut periarfissallit aaqqiivigineqassapput, taamaammat pisassat, aap, taamaammat pisassat aalisartoqassusermut naapertuutunngortinneqassappat soorunami pisassat qaffanneqartariaqarput ilaatigut aamma avataasiortunut aalisartunut nuussinermi. Qujanaq. Kim Lyberth suleqatigiissitsisuniit Ernstip apeqqutigivaa nalimmassaanissaq pisariaqartoq, kiap suliaqissaneraa, ilissi suleqatigiissitsisuni qanoq isumaqarfigaasiuk? Samarbejdspartiet siger, at alt fiskeri skal være bæredygtigt. De kystnære fiskere har deres eksistensberettigelse. Vi skal have skabt nogle forhold, så en fisker kan skabe sig et liv på det fiskeri, han laver. Men det gør vi ikke ved at hæve kvoterne. Det gør vi ved at tænke klogt og langsigtet. Blandt andet, vi trænger til en fornyelse af bådene måske. Vi skal tænke langsigtet. De skal have kvoter tildelt per båd eller per fisker, således de kan have en investeringshorisont på op til 7 år, så de ikke skal gå og være nervøse for, hvad får de næste år. Og det skal vi gøre i samarbejde med organisationer, biologer, fiskere, i et stort samarbejde, og vi skal give rammerne for det via fiskeriloven. Man går meget op i, hvad skal der egentlig til for en fisker, han kan leve af sit arbejde. Det er det, vi skal ind og se på. Hvordan gør vi det fleksibelt nok til, at de kan det? Tak. Kim, jeg har lyst til at spørge. Aperusuppakkit. Uani oqaatigisaani imaappoq: Sinerissap qanittuani aalisagartassiissutit apparneqarujussuarnikuupput. Taakku qaffanneqassappat? Hvis den biologiske rådgivning og de erfaringer, man har, de taler for det, så kan vi hæve det igen. Hvis det ikke, så gør vi det ikke. Det skal være bæredygtigt. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Jens Frederik Nielsen. Aalisarneq, sinerissap qanittuani aalisarneq nalimmassarneqarnissaa pisariaqartinneqarpoq. Ilissi tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Naalakkersuisooqataanitsinni taanna suleqataaffigivarput. Patajaannerusumik pisassiisarneq aqqutissiuunniarlugu nalunaarut arlallit allanngortippagut. Appaaneq avataanullu nuussineq taamatut oqariartussalluni ilumuunngilaq. Ila, 6 meter sinnerlugit aalisakkanik, aalisagartassiissutit 5000, 6000 ton tungaanut ukiumut qaqinneqarneq ajorput. Taamaammat puupassaarineruinnaavoq oqassalluni avataanut nuunneqartut. Aamma una oqaatigisariaqarpara. Ilaatigut oqariartuutigineqarpoq aalisartut peqatigalugit aaqqissuusseqqinneq ingerlassasoq. Aalisartut maannakkut nilliapput, amerlavallaarpugut, tattoqippugut, kisianni partiit anginerit marluk qineqqusaarutigivai aalisartut suli amerlanerit imarmik appakaatissallugit. Ila taanna marlunnik oqaqarneruvoq. Uagut aaqqissuusseqqinniarpugut paggatassiissutit peerlugit pisassat CPR-imut nuullugit ataasiakkaat qaffaanissaq Inuit Ataqatigiit isumaqatigeqqinnaarpara peqassuseq taanna aamma eqqarsaatigisariaqarparput. Taamaammat maannakkut neriorsuineq ingerlaannaq qaffaasariaqarpugut, taanna aamma ataqatigiinngilaq peqassusimik eqqarsarniaraanni. Tassa nalimmassaasoqaqqissava? Nalimmassaasoqassaaq, sinerissap qanittuani aalisarneq tamaat nalimmassarneqartariaqarpoq. Kisianni aaqqiissutissaanngilaq aalisartunut amerlanerusunik aalisartut piumanngisaanik appakaatitsissalluni imarmik. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen, illit tulliullutit nappaavutit. Aalisartut uani saqqummiussaat imaappoq pisassat ilai soorlu sinerissap qanittuani aalisarnermi apparneqarput siorna. Qanoq tamanna nalimmassarneqarsinnaava, illit qanoq isumaqarpit? Aallaqqaammut eqqaassasoq immaqa naasinnaavoq ilaatigut immaqa taasisarnerput aalisartuaqqanik allanngortilaarlugu umiatsiaararsortunik nikanginnippalaartumik taasannginnissaa taanna eqqaamasariaqarparput. Minnerunngitsumillu uku taaneqartut aqutsiveqarfiit nammineq taakkunani SKAPK uanga nammineq qanimmut oqaloqatiginerani oqarfigivaannga aap amerlavallaarpugut. Peqassuseq ingerlaannaq kvotit tunniunneqartut sukkanerpaarpaamik aalisarnerartarput tassani. Agguataarineq ajoraluartumik toqqissisimananngitsumik inissisimasimavoq ilaatigut marloqiusamik akuersissuteqarnerit peqqutigalugit. Unali aamma taarusuppara immikkuullarissutut. Ilulissat Kangerluani soorlu qalerallit eqqaaneqaraangata avataaniittullu immikkooruteqarput taakku qalerallit. Imminnut attuumassuteqanngillat. Sooq taava sinerissap qanittuani aalisartut taajorneqartuassappat aalisapiluttutut, ataatsimilluunniit taakku aalisapiluttuunngillat. Taamaallaat ilaqutariippassuarnik peqartitsisuusoq nalunngilarput nunatsinnilu ilaqutariippassuarnik pilersuinermik pisariaqartuusoq. Taamaammat biologit aammalu aalisartut akornanni aporaanni unitsittariaqarparput pisasseriaatsit aaqqikkumallugit. Uani nalimmassaanissamik apeqquteqarnera ilissi peqataaffigissavisiuk? Oqareernittuummi sinerissap qanittuani aalisartut oqariartuutaat tassani tusaassavagut immikkoortillugillu taakku avataasiortut allarluinnaammata taakku qalerallit aalisagaat imarpimmi avataaniittut. Qujanaq. Naja Møller Siumuminngaanniit apererusuppakkit. Maannakkut aalisarnermi iliutsit, tassa sinerissap qanittuani aalisarnermi appaanikuunerit nalimmassarnissaat ilissi suleqataaffigissavisiuk? Ja. Tassa Siumuminngaanniit una massakkut Fiskerikommission ingerlaarpoq. Taannalu qulaajaavoq. Taava kisianni aamma uagut politikerivarput massakkut. Ukua selskabit anginerit kisiisa tuniorarnagit aalisakkat pisassiissutit amerlanernut pisassiisalernissaq. Taava isumaqarpa uani sinerissap qanittuani apparneqarnikoq qaffaavigineqarneq? Tassa taakkua massakkut oqaatigisinnaanngilagut kisianni una eqqaamaqquneqarpoq. Massakkoqqissaaq pisassiissutit taakkua aggulunneqaraangata soorlu Atassutikkut oqaatigisaat. Aggulunneqaraangata angisoorsuarnut pisassiissutit tunniunneqartartut arlaqarput. Taavalu ukua sinerissap qanittuani pisassiissutit appasittarlutik. Taamaattumik nalimmassaanissaq taanna massakkut uagut ujartornissaa siunnerfigivarput. Qujanaq. Hans Enoksen, Naleqqaminngaanniit, tassa uani apeqqutigineqarpoq sinerissap qanittuani aalisarnermi nalimmassaanissaq pisariaqalersoq. Ilissi tamanna nalimmassaanissaq ilaaffigissavisiuk? Uani oqaatigissavara assut amiilaarnartumik ukiuni makkunani inissikkiartoratta sinerissap qanittuani aalisartut politikkikkut nukitsikkiartorneqarnissaat taanna suliarineqarpoq avataasiutaatillit aammalu Fiskerikommissionip suliaa malillugit. Taanna ernumanartorujussuuvoq, tassa umiatsiaaqqanut aalisariutinut attartorsinnaanerit allaat tamarmik piiarneqartussanngorput, inuit aningaasaatillit kisimik angallatitaarsinnaanngussapput, taannalu kinguneqartussaavoq sinerissami aalisartut nungunneqarnerannik. Taanna uagut Naleqqami peqataaffiginngilluinnassavarput, akerlianik nukittorsarniarpagut, ippassaani aamma eqqartorparput MSC eqquniarneqartoq sineriak suli qularnaarlugu suliarineqanngitsoq. Pisassat sinerissami ikiligaluttuinnarput, avammut nuussorneqarput, Demokraatit oqaraluarput taamaaliortoqanngitsoq, kisianni ukiuni kingullerni 3004 tons akornanni avataasiortut nuunneqarput, sinerissamilu aalisartut amerlavallaarnerarlugit. Taamatut ingerlatsineq Naleqqap akuerinngilluinnaqqissaarpaa. Taava nalimmassaasoqassava? Aap, nalimmassaasoqassaaq, sinerissami aalisartut taakku salliutinneqassapput, imaanngilaq isiginnaartuinnartut inissinneqarlutik siunissami ingerlariaqqinnissaat mattunneqassasut. Akuerinngilarput, Naleraq siuttuuniarpoq tassani. Qujanaq. Iniminngaanniit apeqqutit aamma tullia maannakkut apeqqutigisassaq saaginnariartigu. Aap, tassa Sofia Frederiksen, taanna tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinnut ilinniarfiup pillugu apeqquteqarniarpoq. Ja. Qujanaq, qineqqusaartut. Uanga apeqqutigerusuppara kia qinerneqaruni suliassiissutigissagaa tarnip ilisimasalittut imaluunniit tarnip nakorsaattut ilisimatusarfimmi taavalu socialini peqqinnissaqarfinniluunniit nunatsinni ingerlanneqalernissaanik ilinniagaqarsimasutut naammassisimasinnaanissaannut ingerlanneqartussamik qinerneqaruni suliarineqartussatut, kia suliarisinnaanera tamanna. Qujanaq. Yes. Apeqqutigineqarpoq tarnip nakorsaanik ilisimasalittut nunatsinni suliassartitsinissaq, ilinniagaqalernissaq taakku tassani eqqarsaatigineqarluni. Kiammi tassa siulliuffigissava? Tassa tarnip pissusaanik ilinniagallit ilinniarfissaanik pilersitsisoqassava? Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai, illit qanoq isumaqarpit? Tassa ilinniartitaanikkut pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaqatigiit pisariaqartitagut ikiorsersinnaanngitsut imallugit ilinniartitsinermut tunuliaqutaavugut. Aamma taamaassuugut qinigaaffiup isissagutta. Pingaartuuvoq tamakkiisumik nunatta aningaasalersortarpaa nunarput qimallugu ilinniariartussappata, pisariaqartikkatsigit tarnip pissusaanik immikkut ilisimasallit nunatsinni aatsaat taama pisariaqartitsigivagut. Taamaakkaluartoq aamma nalunngilara peqqissaanermut ilinniarfimmi psykiatrisk sygepleje ingerlanneqartarpoq, tassa niviarsiat immikkut tarnip pissusaanik ilinniartinnissamut aamma ilinniarsinnaapput, aamma taamaattumik peqarpugut qujanartumik. Kisianni amerlanerujussuit pisariaqartippagut. Ilisimatussuutikkut oqaatigineqarpoq ukiuni aggertuni nunatsinni nappaat annerpaartaat unammilligassagut tassaasussaapput tarnip pissusaanik nappaateqarneq. Taamaattumik uagut tamakkiisumik naatsorsuutigineqassuugut, tamakkua ikiorserneqarumasut, ikiorserneqartussat pillugit ilinniartitaanikkut peqataassagatta. Ilinniarfeqalernissaami ilissi isumaqatigaasiuk? Ilinniarfeqarpugut maannakkut, ila peqqissaanermut ilinniarfeqarpugut, aammalu ilinniarfiit assigiinngitsut neriuppunga taakkua tigusinnaasaat, ilinniartitsisinnaasaalu aamma ilinniartuuteqarsinnaanera aallaavigalugu inerisaassuarnik peqataaffigissavarput. Qujanaq. Hans Enoksen, Partii Naleqqaminngaanniit, ilissi tarnip pissusaanik ilinniarfeqalernissaa peqataaffigissavisiuk? Tassa ukiuni kingullerni ajoraluartumik tarnikkut napparsimasut amerligaluttuinnarput aamma ilaqutariit iluanni. Taanna assorujussuaq ilungersunarpoq. Sillimmartaarfiginngikkutsigit ajornartorsiutit annertoorujussuit peqqinnissaqarfiup iluani pilersinneqartussaapput, aamma pilersinneqareerput. Ajoraluartumik allaat meeqqat inuusuttunnguit inersimasut allallu napparsimasut amerligaluttuinnaavipput. Sunaana pissutaasoq? Inuusaaserput aamma nammineq nalilersortariaqalerparput, tassa pitsanngorsaasoqartariaqarpoq, aamma uagutsinnut piumaffiginerulertariaqarpugut sapinngisamik peqqinnarnerusumik inuuneqarnissaq taanna aqqutissiuunniarlugu. Soorunami assortunngilluinnassavarput tarnip pissusaanik ilisimasalinnik amerlanerusunik maani peqalernissarput, aamma peqqissaanermi ilinniarfimmi qularnanngilaq aamma tamakku ilanngullugit suliarineqartarput, taakkulu aamma annertuumik uagut peqataaffigerusuppagut pitsanngorsarneqarnissaat, aamma aningaasaliinissaq eqqarsaatigalugu. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen Atassummi, eqqarsartaatsikkut peqqissuunissaq anguneqassappat tassa tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqartarneq ullutsinni atorneqartarpoq, aamma pisariaqartinneqartorujussuuvoq. Amigaatigineqarput tarnip pissusaanik ilisimasallit. Tassa nunatsinni ilinniarfeqalernissaa ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk? Atassummi oqartuaannarpugut inuup peqqissusaa qanoq innikkulluunniit pingaarnerpaajuvoq. Innuttaasut qitiutillugit suliniarniarutta inuit peqqissuunissaat qanoq innikkulluunniit anguniartuaannartariaqarparput. Inuiaqatigiinnut toqqissisimaneq pilersinneqarsinnaanngilaq inuppassuit taamannak eqqugaanikuutillugit. Nalunngilarput ullumikkut allatut ajornaqaaq nassuerutigisariaqarlugulu peqqinnissaqarfipput artorsarpoq. Sulisinnaasut tamarmik sulipput, aap, qujassutissaqarfigeqaagut, taakkua peqqissaasorpassuit assigiinngitsullu suliaqartuusut tarnip pissusaanut tunngassuteqartumik. Taamaammat pioreersut atorluartariaqarpugut nunatsinni maannakkut ingerlasut. Tassalu assersuutigalugu taaneqareertoq peqqissaanermut ilinniarfik maannakkut piusoq. Qanoruna arlaatigut naalagaaffeqatigiinnerup iluatungaani suleqatigiinnikkut tassani pilersitsinissamut immaqa suleqatigiilluarutta angusinnaavagut assigiinngitsorpassuit tassani. Qujanaq. Qujanaq. Nå. Qujanaq. Naja Møller Siumuminngaanniit, uani apeqqutigineqarpoq tarnip pissusaanik ilisimasalinnut ilinniarfeqalernissaa. Siumuminngaanniit taamaattumik ilinniarfeqalernissaa ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa aamma Siumuminngaanniit uagut, qanormaanna, salliuttuaannarparput inuiaqatigiit peqqissut. Peqqinneq assigiinngitsorpassuartigut unnummut oqaatigineqaqattaarpoq. Taava una tassungarpiaq tunngassuteqartoq, tassa nunatsinni ilinniartitaanerit assigiinngitsut, takuneqarsinnaavoq inuiaqatigiinni suut uagut salliutinnerigut. Tassani Ilimmarfik aamma qiviagassaavoq. Massakkut perorsaanermi ilinniarfik Ilulissaniittoq, taavalu ilinniarfissuaq maaniittoq, socialrådgiverinngorniartartullu maaniittut, tamarmik immikkuullutallutusooq illutik pipput. Taamaattumik Siumuminngaanniit una pædagogisk institut suliarineqartuuppat tassani assigiinngitsorpassuit inunnut tunngassuteqartut ilisimatussutsikkut aamma, qanormaa siuarsarneqarsinnaagaluarpugut tassuunartaatigut. Taavalu pingaarluinnaqqeqqeqqissaarpoq uanga nammineerlunga ilinniartitsisutut taavalu saniatigut pædagogisk sociologi Danmarkimi ilinniarnikuullugu. Takusinnaavara inuiaqatigiit massakkoqqeqqissaaq tamarmik pisariaqartitsisut. Taamaattumik Siumuminngaanniit uagut pingaartittorujussuuarput taakkua ilisimatussutsikkut ilinniarfeqarnissaq maani ataatsimoorussamik pilersinneqassasoq. Tassa tarnip pissusaanik ilisimasalinnik ilinniarfeqalissava? Aap. Qujanaq. Demokraatiniit Jens Frederik Nielsen, uani eqqarsartaatsimikkut napparsimasut oqaloqateqarnissaat pisariaqarmat, tarnip pissusaanik ilisimasalinnik ilinniarfeqalernissaa oqaatsitigut soorlu periarfissaalluni ilinniarsinnaaneq immaqa tassani eqqarsaatigineqarpoq. Peqalissaagut? Soorlu aatsaannguaq aamma eqqartorneqartoq, ila inuiaqatigiit atorfissaqartitaannut tunngasunut ilinniartitsisariaqarpugut. Inulerineq iluani tamakkiisumik isigalugu amigarpugut nunatsinni. Taanna nukittorsarneqartariaqarpoq. Aamma siuliini maani qaqeqqasut eqqartoqqammerpaat qinngasaaruttarnersuit inuiaqatigiinni ingerlasut. Taakku amerlasuutigut aamma kingunerisarpaat taamaattumik oqaloqateqarnissamut atorfissaqartitsineq. Ila, ilaatigut inuit imminortartut eqqarsaatigigaanni siusinaarnerusumik iliuuseqarfigineqarsimappata immaqa inuunerit annanneqarsinnaasoq. Ila inunnik akeqarsinnaavoq naggataani. Una tarnikkut immikkut ilisimasalinnik ilinniarfitaarnissaq uagut naaggaarnavianngilarput, aqqutissiueqataassuugut, isumaqarpugut inuiaqatigiit atorfissaqartitaat inulerisut, inuiaqatigiit atorfissaqartitaat tarnikkut katsorsaasinnaasut aqqutissioqataaffigisariaqarigut, taamaammat uagut tunuarsimaarnavianngilagut. Qujanaq. Aqqaluaq Biilmann Egede, Inuit Ataqatigiinni ilissi qanoq isummerfigissavisiuk? Tassa nunatsinni nalunngilarput soorlu kinguaassiuutitigut atornerlugaasartut meeraannaalluunniit amerlasoorujussuupput, taavalu tassa taakku pisariaqartitsisarlutik. Tarnip pissusaanik ilinniarfik nunatsinni, ilinniarfimmi nunatsinni peqalernissaa ilissi Inuit Ataqatigiinni qanoq isummersorfigissavisiuk? Tapersersorparput, avaqqussinnaanngilarput, aamma psykoterapeutinik ilinniagaq aallartinnikuuvoq. Tamakkuupput siuarsagassagut. Taassuma saniatigut Inuit Ataqatigiinni pilersissavarput Inatsisartut aningaasanik inatsisaat inulerisoq. Tassa maannakkut inuit pisariaqartitaannik avaqqussilluni aningaasalersuineq annertoorujussuuvoq, utoqqaat pineqarpata, innarluutillit pineqarpata, aammalu napparsimasut pineqarpata, meeqqat atornerlugaasimasut pineqarpata, kommunit ikiorsertariaqarnerat pineqarpat, apeqqutaasorujorujussuugami naalakkersuinikkut piumassuseqartoqarnersoq inuiaqatigiit tarnikkut, anersaakkut, qallikkut ilorlikkullu atukkagut aningaasalersuiffiginiarnerlugit, suliniarfiginiarnerlugit, aningaasaliisoqanngippat oqaluunerittalu alloriartoqarnavianngilaq. Taamaammat pisariaqartipparput una, allannguisoqartariaqarpoq, inuiattut ataatsimoorussinnaasavut taakkuummata, assortuussutiginngisavut taakkuummata, meeraq inuusuttoq utoqqarlu ikiorneqassappat, aamma ukua qineqqusaartut tamarmik qinigaareerinik suleqatigiissinnaasariaqarput aningaasanik inatsimmi inuit eqqarsaatigalugit aamma aningaasalersuinissaminnut. Inuit Ataqatigiit tassunga piareersimavugut aammalu pakatsissitsinavianngilagut. Qujanaq. Kim Lyberth suleqatigiissitsisuni, ilissi tarnip pissusaanik ilisimasalinnik ilinniarfeqalernissaa isummersorfigissagussiuk, peqalissaagut? Ja, det er jo en kedelig statistik, vi har i Grønland. Vi har 1400 voksne med psykiske lidelser, 170 børn med psykiske lidelser. De er 20 gange højere sandsynlighed for selvmord. Vi mangler psykiatere, vi mangler psykologer. Sygeplejeskolen uddanner psykoterapeuter, det er godt. Men kan det betale sig for Grønland at oprette den uddannelse? Det skal vi nok ind og se på. Vi skal derimod gøre psykologernes og psykiaternes arbejdsforhold væsentligt bedre. Der er stor mangel på dem. Rigtig mange af dem går ned med stress, har ikke sparringspartnere. Hvis vi endelig skal uddanne nogle flere selv med tilknytning til Grønland, så gå i dialog med Danmark og uddannelserne dernede, så de kan få taget flere semestre i Grønland og dermed få tilknytningsforhold til Grønland. Altså lave det til en rigsfællesskabsopgave og få styrket det her område væsentligt, for der mangler virkelig behandlere over hele linjen. Tak. Qujanaq. Apeqqutit kingulliusup maanna saannissaa piffissanngorpoq. Inersuarminngaanniit aperisussap tullia tassaavoq Ulla Larsen. Taanna innarluutillit atugaat pillugit kommunit ikiorneqarsinnaaneranut apeqquteqarniarpoq. Ja. Uanga innarluutillit atugaat pillugit apeqqutissaqarpunga. Naatsumik oqaluttuarilaassavunga uanga nammineerlunga anaanaavunga innarluutilimmut. Inunnguup paneqarpunga massakkut 30-nik ukioqalilersumik, inunnguutsiminnut innarluutilimmik. 14 ukioqarluni Aatulinngup Atuarfianukarpoq, 20 ukioqalerluni angerlarpoq. Ukiut sisamat førtidspensionisiaqarnissaa pillugu sorsuuteqarpunga, rigsombud aatsaat angigatsigit aatsaat pissarsivoq, sulisinnaanngilaq, nukipparujussuit atorlugit taakkua anguniarsarivagut. Taava naluneqanngitsutut innarluutillit illersuisuat ungasinngitsukkut atorfimminit tunuarput. Tamatta nalunngilarput sooq. Kommunit innarluutilinnik akisussaaffik ajoraluartumik naammassisinnaanngilaat. Naalakkersuisutut iserussi kommunit naammassisinnaannginnerat qanoq iliuuseqarfigissavisiuk, tassa suliaminnik naammassinnissinnaannginnerat. Ilami innuttaasugut naammatsippugut saaffiginnikkaangatta ajoqutaannaasutut misigisimanissatsinnut. Qujanaq. Tassa naggasiinissarput qanillimmat taamaattumik piumasarilaassavara naatsumik tamassi akinissaa apeqqutigisaappi uani pineqartoq. Tassa innarluutillit sullissinissamut kommunit suliassaat naammassineqartannginnerat qanoq iliuuseqarfigissavisiuk? Aqqalu Jeremiassen, Atassut. Qiviagassat ilagivaat, qanoruna sulisorisatsinnut atugassaartitsisugut, førtidspensionistinut tunngatillugu, allannguisimaneq Majoriap ataatungaani taamani sulisorisagut, ilumut naammaginartunik atugassaartippagut, ilaatigut inuk ataaseq illoqarfimmi arlalipparujorujorujussuarnik sullitassaartarpoq. Soorunalimi-una inernerit taamannak naammaginartumik takutitsiffiuneq ajortut. Eqqaamasariaqarparput sulisunut atugassarititaasut aaqqinngikkutsigit aamma sullissineq pitsanngorunnanngilaq, inuit uippakajaalernermut eqqugaasartut tassani sulinermi takussaasarput, taamaalilluta aaqqiiniarutta tassuuna aamma sulisutigut ineriartortariaqarpugut. Qujanaq. Kim Lyberth, tulliullutit uani sullissinissamut innarluutillit tunngatillugu ilissi qanoq iliuuseqassavisi? Punkt 1, handicaploven skal bare gennemføres hurtigst muligt. Punkt 2, der skal være en dør at gå ind til. Hvis man er syg, så skal man ikke rende hovedet imod bureaukrati. Vi skal bare gøre det nemmere. Og så skal der være grundpension til alle førtidspensionister. De skal ikke gøres til mindreværdige mennesker, fordi de har fået et handicap eller en psykisk lidelse. Qujanaq. Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaaniit, nappaasoqanngimmat tulleriiaarivunga. Tuavi ima apeqqutigisaa innarluutilinnut sullissineq pitsanngorsarneqassapput, qanoq iliussavisi? Siullertut oqartuaannarnikuuvugut Nunatta Qitornaaninngaanniit Naalagaaffiit Peqatigiit innarluuteqarneq pillugu nalunaaqutaat nunatsinni atuuttussanngortinneqarmat naalakkersuinermik nunarput piareersimanngitsoq tiguneqarnikuuvoq. Taamaattumik una ullut tamaviisa innarluutilittavut pisinnaatitaaffianut unioqqutitsisoqartuaannartoq nunarput piareersimaneq tigunikuummagu. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Akiniarpunga imaluunniit akinianngilanga? Piffissaq ingerlagami. Akiniarpunga. Aap, naatsumik. Tuavi. Tuaviorlugu oqalussuunga, okay. Pisinnaatitaaffii qulakkeerniarutsigit pingaaruteqartorujussuuvoq naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartutigoortumik peqqusutaa kommunini aamma atuutsissinnaanissaa qulakkeerniarlugu pikkorissaanerit aqqutissaapput. Inatsisartut Ombudsmandianut maalaarutigineqartut apuuttartut takugaanni kommunini kiffartuussisut peqqussummi malitsitsinnginnerat annertoorujussuarmik innarluutilittatsinnut eqqortinneqartarnera pinngitsoortinniarlugu sulisariaqarpugut. Aningaasaliisariaqarpugut annertunerusumik innarluutilittatta beskæftigelsescenterimi peqalernissaa ataatsimoorlutik nukittorsarlutik sulinissaminut piareersarneqarnissaa nunatta tullinnguuttariaqarpaa pilersissallugu. Qujanaq. Aningaasaliiffigineqassaaq. Demokraatini Jens Frederik Nielsen, ilissi qanoq akissavisiuk tamanna? Ja, siullermik apeqqummi qujanarujussuaq pingaarutilimmut. Oqaatigisariaqarpoq pisortaniit sullinneqarneq taamatut akuerineqarsinnaanngilaq. Innarluutilinnut inatsit eqqunneqarnikoq akuerineqarnikkut Inatsisartuni siullertut atuutilernissaa sulissutigisariaqarparput. Atuarfitsialattuussanngilaq, inatsit pitsaasoq pilersinneqartoq kisianni atuutsinnera qiviarneqarnani imaluunniit qulakkeerneqarnani. Taanna allanngortariaqarpoq. Taanna ilimagaara aamma partiit tamarmik suleqatigiillutik suliarisinnaagaat. Qujanaq. Najaaq Møller, Siumuminngaanniit, innarluutillit atugaat sullinneqarnerat pitsanngorsarniaqqaarnissaa pisariaqarpoq. Qanoq iliortoqassava? Siullermik oqaatigisariaqarpoq nunatsinnut inunnut isiginnittaaseq taanna pitsanngortariaqartoq. Aamma qujanartorujussuuvoq massakkut tilioqarmat, taavalu kommunini Majoriami taanna ingerlanneqartoq, handicapkonsulenteqalernikuuvugut. Taavalu taakkua siuarsarneqarnissaat Siumuminngaanniit pingaartipparput, taamaattumik kommunit qanimut suleqatiginissaat taanna angutsertariaqarparput. Ilumoortumik atuarfitsialattut innginnissaat angutserniarlugu. Inunnut isiginnittaaseq pitsaanerpaaq massakkumut tamattaalluta eqquttariaqarparput. Qujanaq. Hans Enoksen, Naleqqaminngaanniit, illit innarluutillit sullinneqarnerat pitsanngorsarneqarnissaa qanoq isummersorfigissaviuk? Tassa 2019-imini innarluutilinnut inatsit atulersinneqarnikuuvoq, Inatsisartut inatsisaat, taamaammat kommunip apeqqusinngilluinnarlugu innuttaasut innarluutillit sullittussaavaat. Akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq innarluutilik ukiut sisamat ingerlanerani sullinnialuusaarneqarsimanera. Akuerinngilluinnaqqissaarpara, taamaammat isumaginninnermut naalakkersuisunngortussaq sukataarnerulluni kommuninut malittariinnerulertariaqarpoq. Ungasinngitsukkut Aasianniikkatta takuarput innarluutillit atuarfiat qanoq ullutsinnut naleqqutinngitsigitsoq, taamaammat aamma taanna ilanngullugu pitsanngorsarneqartariaqarpoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq Biilmann Egede, innarluutillit sullinneqarnerat qanoq pitsanngorsarneqassappat? Tassa inatsisiliornissaq taanna pisariaqarpoq. Kisianni takoreerparput aamma inatsisiliagut kusanartut kommunit artiklerlugit ilaatigut sulisoqarnikkut aammalu kiffartuussinissatigut inissisimatipparput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni oqarpugut Kommuni peqatigisariaqalerparput, innarluutilinnut sullissivii peqatigisariaqalerparput, qanoq ililluta ataatsimoorussatsinnut, tamatta assigiimmik paasisatsinnik suleriartaaseqarniarnerlu. Taamaammat taanna suliassanik pingaarnerpaajusoq nalunaarisiat aamma allat takkutereerpaat. Qujanaq, suliassanik pingaarnerpaajusoq. Tassa maanna partiit sassartitaasa tamarmik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik naggasiinissaannut piffissanngorpoq. Siulliullutillu naggasiissapput Atassummeersut, tassa Aqqaluk Jeremiassen, minutsi aallartippoq, takanna. Aallaqqaammut qineqqusaarneq takusimaqaaq, ila ulapissimaqaagut, ulapputivissorsimaqaagut, sineriak tamaat angalallugu una qaleriinnera arlalitsigut ulapinnarsimaqaaq, taamaattorli nuannersorpassuit uani aqqusaarsimavagut angalanitsinni. Aamma qineqqusaaqatikka tamaasa partiini allaninngaanneersut qujaffigerusuppakka uani suleqatigiinnerit assigiinngitsut angusimagatsigit. Taamaattumik oqarusuppunga Atassumminngaanniit maannakkut qinikkatut uagut maligassiuisuusa ataqqeqatigiitta inuiaqatigiittut partiit sorlermiikkaluaruttaluunniit immitsinnut ataqqinissarput tamani pingaarnerpaajuvoq, minnerunngitsumillu qinigaqatitta isumaasa aamma ataqqinissaat asissuinnarnagit. Eqqaamasariaqarparpullu aamma maannakkut nuna nammineertoq pivallaarunnaarlugu immaqa inuk nammineernerusoq tassani isigisussaagatsigu. Qitiusuminngaanniit aqutsineq annertuallaartoq inuiaqatigiinnut siammarneqarnerusariaqalerpoq. Atassullu maannakkut piareersimalluinnarpoq Inatsisartutigut suleqataaqqinnissaminnut. Eqqaamakuttoorniaratigut tassa Atassut. Tassa minutsi naavoq. Tulliussaaq Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaaniit, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanarsuaq, nunaqqatinnut aamma qujarusuppugut, apeqqutinik pingaaruteqartunut, qinersisartut sumi tamaani pitavut, pingaaruteqarluinnartorsuarnik apuussaqarpusi, suliakkiissutit angisoorujussuit pisussaaffiliisut isertussanut. Naatsorsuutigissavaatigut, naatsorsuutigissavatsigut, uagut tassaagatta partiit mikisunnguugaluarluta, nakuarsuit, aamma angusaqarusuttut, siunnerfeqartut, aammalu tunniutiinnarneq ajortut, naatsorsuutigissuassi apeqqutisuugaluartulluunniit qaqinneqarsimasunut piareersimavugut Inatsisartuni aamma tassani suliassat ingerlateqqissallutigit. Nunarput ataasiinnarnik naalakkersuisoqarpoq, ataasiinnarnik Inatsisartoqarpoq, qinigaaffik ataasiuvoq, inuit pisinnaatitaaffii ataasiupput, sumiikkaluartuniluunniit tamani. Taakkua eqqaamaneqartuarlutik uagut sulinissaanut naatsorsuutigineqassuugut, aammalu nipi ersarissoq, kalaallit pingaartitatsinnut tunngaveqartumik ineriartortitsiffiusoq, Nunatta Qitornaaninngaanniit arfineq-pingasuullu Inatsisartunut sassartugut, taanna neriorsuutigissavarput, taannalu tunngavigalugu qinersilluarnissassinnik kissaappassi poorskisiorluarisilu. Nunatta Qitornaat qujanaq. Tulliussaaq Hans Enoksen, Naleraq, minutsi aallartippoq, takanna. Pisuut ikiuutigalugit piitsunngoriartuinnarneq alliartuinnartoq akuerinngilluinnaqqissaarparput. Aatsaat taama ukiuni kingullerni atukkatigut naligiinnginneq pissaqarnerusut pissakinnerusullu akornanni naligiinnginneq alliartuinnartoq ernumanartuinnartutut isigaarput. Aammalu sinerissami nunaqarfiippassuit qiviaraanni peqqinnissakkut sullinneqarnerat illoqarnikkut atukkat ajorsiartuinnartut taakku ilanngullugit tamaasa suliariniarpagut. Allannguisoqartariaqarpoq. Aamma sinerissami aalisartut nukittunerusumik inissinneqarnissaat aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Pisuut ikiuinnarlugit avataanut pisassat nussorneqarsinnaanngillat. Taamaammat Naleqqami nalorninngilluinnaqqissaarluta inuit pissakinnerusuit taaneqartartut ikiorneqarnissaat suliarissavarput, pisuummi imminnut ikiussaqqaarput, naligiinnerulertariaqarpugut aammalu uagutsinnut isigaluta ineriartortitsisariaqarpugut nunatsinni. Qujanarlu. Qujanaq, Naleraq. Minutsi ataaseq naavoq. Tulliussaaq Najaaraq Møller, Siumut, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Inunnik peqataatitsineq pingaartingaarlugu Siumumi nutaasutut sassarpugut. Siulitta kiffaanngissuseq uagutsinnut tunniukkusunnikuusaat Namminersornerullutik Oqartussat siullermik, tullissaani Namminersorlutik Oqartussat. Massakkut kiffaanngissuseq atillugu, naleqassuseq takutillugu, Siumut aallassaagut ataatsimoorluta, taamaattumik ilissi tamassi peqatiseraassi, uagut nutaatut Siumumi massakkut nutarteriniarpugut, taamaattumik naleqassuserput taanna pingaartingaangaarlugu Siumukassaagut. Qujanaq. Tassa minutsi naanagu Najaaraq Møller, Siumut. Tulliutissaaq, Kim Lyberth, suleqatigiissitsisut. Minutsi aallartippoq, takanna. Samarbejdspartiet mener ikke, at et samfund er stærkere end det fundament, det står på. Så derfor foreslår vi, at vi alle sammen tager en dyb indånding, træder et lille skridt tilbage og får fokus på mennesket igen. Lad os alle sammen sikre os, børn og unge, en tryg og indholdsrig liv og uddannelse. Lad os sikre et værdigt liv til vores ældre, vores handicappede og vores svage. Lad os sikre fremtidens generationer gennem kloge, langsigtede, bæredygtige beslutninger, gældende både på land, til vands, men også på vores vigtigste ressource, mennesket. Børn og unge, det er dem, der skal overtage efter os. Det er dem, vi skal sikre deres fremtid. Det gør vi bedst sammen, for der er vi stærkest. Tak. Qujanaq. Aamma taanna minutsi naaneqanngilaq. Taamaattumik tullinnguuppoq Demokraatinit Jens Frederik Nielsen, minutsi aallartippoq, takanna. Inuiaqatigiit kalaallit TV-kkut malinnaasut unnummut inersuarmi isersimasut, qujanarujussuaq oqallinnermut nuannersumut. Demokraatini piareersimalluinnaqqissaarpugut akisussaaffimmi tigusinissatsinnut. Kalaallit Nunaat namminersorfiusoq qulakkeerusupparput. Namminersortumik nukittuut qulakkiissuaq aningaasaqarneq imminut napatittoq. Aningaasaqarneq imminut napatittoq pilersissinnaagutsigu politikkikkut oqartussaaffiit amerlanerit oqartussaanerulerfigisinnaavagut. Taamaalilluta kingullertigut inuttut kiffaanngissuseqarnerulerluta. Meeqqat ilaqutariit nukittuut pilersikkusuppagut paaqqinnittarfiit pitsaasut, meeqqat tunngavissikkusuppagut ilinniartitaanermi atuartitaanermilu ingerlalluarnissaat. Sulisartut qitiulluinnarpusi qineqqusaarnitsinni suninikkut akissarsiassaq annertunerpaartaa nammineq paariinnarnissaa aqqutissiuunniarsarissuarput. Piareersimavugut Demokraatiniit akisussaaffimmi tigusinissatsinnut, sapiutinngilluinnarpugut, qinersilluarisi. Qujanaq, Demokraatit. Tulliutissaaq Aqqaluaq Biilmann Egede, Inuit Ataqatigiinniit, minutsi aallartippoq, takanna. Inuit Ataqatigiinni nunatta inuisalu aningaasarsiornikkut aamma anersaakkut ingerlalluarnissaanut neqerooruteqarpugut ataatsimoorluta, ataatsimoorneq pisariaqartikkatsigit allannguissagutta ataatsimoortariaqaratta. Inuit Ataqatigiinni kaammattorpassi nuna siuttoqartariaqarpoq partiiminiliiniit suleqatigiissinnaasunik, partiini taava allanut aamma suleqateqarsinnaasagamik, avissaartuunata nunarput aaqqissuutigi, inuit atigai aaqqissuutigi, nunaqarfiit illoqarfiillu nikingaleriartorneri, inuit atigaasut nikingaleriartorneri aaqqissuutigi, taamaaliissagitta suleqatigiittariaqarpugut. Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitai amerlaqaagut, innuttaasunut saaffiginnippugut, suleqatigiinneq nukigalugu nunarput nuannersunngorteqqitsigi, naalakkersuinikkut, innuttaasut misigisaatigut, nunatta avataaniit isigineqarnitsigut, aammalu nunatta suleqatigissallugu tutsuiginassuseqarnissaatigut. Inuit Ataqatigiinni qinersilluarnissassinnik kaammattorpassi. Qujanaq. Kingulleq tassa tusarparput. Tassa Inatsisartunut qinersinissarput ullut sisamaannanngorpoq. Taamaalilluta Inatsisartunut qinersisartunik ataatsimiisitsineq kingulleq Nuummiit aallakaatitarput naanialissavarput. Eqqaamallugu aqagu aamma aallakaatiteqqissagatta. Tamatumuuna Kommuneqarfik Sermersuumi qinersinissamut innuttaasunik ataatsimiisitsineq maanngaanniit nalunaaqutaq pingasunut aallakaatissagatsigu. Qinersisartut qineqqusaartullu qujanaq peqataagassi, malinnaasullu tamassi ulloq naalluarisiuk.